Shvngbe svng pà mvrá, Radio Veritas Asia Rvwàng dvciq shvngkà tánøng we pǿ we vnvmchvng rì shvngbe gvray taqkèní mungsøl we jeju leq lunnøng. Vl we Rvwàng dvciq shvngkà nø Facebook, website nvng dvgá social media rì kèní gvray dvbùshv̀ng mòngkà nvng døngmv́n shvngkà rì dvshvtne we íe. Shvngbe svng oqà. RVA online Rvwàng shvngkà tashìnøng we vpǿì we pèmè nvmchvng ma shvngbe svng pà mvrá. Dèni tá lúnshìlv́m shvngkà rì taq nø tìyø tiq taq gvray mòngkà wedvng í zìlàngré nvng ceng we kvmnøt tvrà dvng nvng mvkún zaywàrì tá lúnshìlv́m í daqe. Nv̀mlvt tìyø tiq taq shvra Davidí dvshvngò we cúnshì we gvray mòngkà svng tashìnøng nø pvlacè nònggùn lushìlv́m waí. Shvngbe mvdv̀m gvray mòngzv̀ròng laq tuq dá. Dèni nø nøngshv́r nv̀mlat lvbán nár vbìni svng gùng bǿshà. Dèni pvlacè nònggùn lushìlv́m gvray mòngkà nø Luka dvbùshv̀ng mòngkà 4 tut 14 ciq kèní 22 ciq vdùng taqkèní íe. Vjú røt chø̀m taq Yesuí shanshér kàru røò we mòngkà tiqciq vzv̀ng rø̀shìlv́m waí. Mèpvng Yesu nø shanshér pvlacè jórnònggùn dv̀nzìng taq sórí Galile rvgaq svng vtv́ngá mì. Ang móng nø we rvgaq gòrhøm kayv́ng màyv́ng dvshvng bǿà. Angí angmaq vjú røt chø̀mrì taq shvngøtnò yv́ng kèní shvngbe beí ang svng shvri ngòe. Vpǿì we pèmè nvmchvng maq vkàngpè Yesu Kristu nø rvgaq mvgùng móng taqø 40 ni v́mmaq vnatshì nø shanshér pvlacè jórnònggùn dv̀nzìng sórí Galile rvgaq svng vrá vtv́ng ráì. Nazaret myuqò dvrá zùng taqø kàshvtutshú Isaya mòngkà rvdol svng rø dvzá rò dvgvp ang nøt hángshì lùng nvng chutchv́ng tvrà svng tvnùnglv́m mvtúrì svng angí shvngshvng wa dvká mò nø vsvngrì mv́rdv̀ng yv́ngø dvsha ngòe. Kristu gvray rvgaq tø̀m kaq di daqì mvnggá lùng nø dvshà vsvngrì svng dvbùshv̀ngkà dvshvnglv́m dvpvt vrúngshaqrì svng nø shvláng lúnlv́m mvshǿr, nemànrì svng nø vrá yv̀ngshì lúnlv́m shv̀ngkà dvshvnglv́m dvpvt nvng shvnashaqrì svng gø shvlutlv́m rvt ngà svng dèzv́r dakngà wa tøpni tøprang shá dvzá ròe. Jø̀ngjǿng ni Kristu ang tiq lvpat gø dvshà mvhøt vhǿ mòrì dvpvt dvbùshv̀ngkà í yà ngì. Vpǿì we pèmè nvmchvng maq, Kristu nø angò sasvna bv̀nlì nv̀mlat pv́ngshì yv́ng kèní ni shanshér pvlacè kùngwà dv̀nzìng nø mònggv̀n vsvng mvme svng vjú zí lún dø chutchv́ng dø nøngmaq gǿ vrv̀m gø shanshér pvlacè kùngwà dv̀nzìngì weí vsvng mvme dvpvt vjú zí lún we shv̀ngkà shvlá rí lún we shv̀ngkà shvlá wáshì laq lú nì wvng dvshat nø nònggùn zí mvyǿe. Shvngbeí gvray mòngzv̀r lòng vtoshì laq lú nì shvngbe svng pà mvrá. Pvlacè nemàn we rvtø̀ mòngsø lòng ngà taq màvl. Akvt nø shvra mungmyit yoí dvshvngò we zìlv̀ngrérì nvng cing we dvtit tvle shv̀ngkà svng tāshìlv́m wàí. Shvngbe kaq svng pàmvrà deni tá lúnshìlv́m zìlv̀ngrérì nvng cing we dvtit tvle shv̀ngkà taq nø lv̀ngré lvpat taq shá rà we mvtú kà pungwà kà kèní dvtit tvle we shv̀ngkà svng tāshìlv́m wàí. Sholaq lvpat wa we mvril svng tuqvm we kvt màbóng we lvpat tvrà dvjà angpv̀npv̀n lvpat zaqle tvrà svng ngvng rà we sholaqrérì dvpvt paqzí kà pungwà kà svng gø cíngsha nø dvtøpshì cv́n dvgømshìlv́m vshøpshì shvla we íe. Wekàrì nø tiq lvpat tvnù mvnggá ngv̀ng ngv̀ng gvlshì vsvng tiq gǿ taq kadvgvp gø dvpè we mvwashì vsvng tiq gǿ svng èyv̀ng ngà nò dvgvp lvpat tvnù mvnggá gvlshì vsvng nvng we lvpat tvnù mvnggá mvgvlshì vsvng wa lòng yùlyùlcè kèní yv́ngshalv́m wa we taq lvpat tvnù mvnggá wa we mvl vsvng tiq gǿ nø bv̀nlì tiq pv̀npv̀n dèzv́r lú ngò we kvt shòshò wa wáshìlv́m tvlē ang dangdang kèní dvpè we mvrà la we cip la we angpv̀npv̀n kèní yv́ngshì longe. Udø í rvt yadø í rvt wa we cip la nø dvpè we kàrì yv̀ng màdvt shǿnshòw vsvng íe. Lvpat tvnù mvnggá ngv̀ng ngv̀ng gvlshì vsvng tiq gǿ wa we nø kadvgvp gø kadø í we dvjà taq ínìgø vtiqshì we dvpè we cip la we mvl bv̀nlì døngjá mvdv̀m kùngà zv́ngshì nø wá dvzaqshì longe. Jón lúnlv́m tvrà svng lún høq dvzaqshì longe. Vsvng tiq gǿò lvpat tvrà bv̀nlì wàng tvrà taq kadvgvp gø vtiqshú dvpéshú mèwáshìni wedø dang vrv̀m taq vtiq we dvpè we vsvng nø dv́l vsvng lvgùn vsvng rìò laqyà tiq lòng ni íe. Vni lvpat tvnù mvnggá ngv̀ng ngv̀ng gvlshì vsvng nø kagǿ nvng gø dvløt we mvwashì kagǿ nø lvpat tvnù mvnggá gvlshì vsvng í we mø̀í we svng rvcv́ng shálv́m wa we taq lvpat tvnù mvnggá ngv̀ng ngv̀ng gvlshì vsvng tiq gǿ taq kagǿ nvng gø dvløt we laqyà nøt mvcø̀n mvvl vdè góng vdè wa dvløt nø dvtøpshì we íe. Ngà vdè nø cáni nvng dèni kadø vsháy lóngà wa we nøt mvcø̀n kèní vdè góng vdè dvtøpshì longe. Inìgø lvpat mvnggá wa we tøptøp wa mvvl vsvng tiq gǿ nø tiqdv́ng vsvng kaq dvløt we ngàí ang svng dv́ngké ràe wa we nøt mvcø̀n laqyà kèní dvløt long we laqyà wáshìe. Vsvng tiq gǿò lvpat tvrà taq tiqdv́ng vsvng kaq dólúne wa we mvdv̀m vdèò dòng nøt mvcø̀n svng vdèí øp dv́ngshì lv́m nø téwa vchak we íe. Tiqdv́ng vsvng kaq dvløt shø̀ngjunglv́m wa lòng tvlē vdè góng vdè dèniò ngà vdè lvpat nvng nvpni rvtø̀ taq ngà vdè kadø vsháy lóngà wa nø dvløt dvtøpshì lòng nø mvdø̀ng ni íe. Vshø̀m wa we taq vdèò dvpǿ svng vdè dvhangshì ràe. Vdèò dvpǿ vdèò ngór dvgùng vhánglv́m dvpvt tiqdv́ng vsvng kaq shvyǿm we vsvng rì gvzà vl we svng yv́ng lúnshìe. Jø̀ngjǿng taq lvpat tvnù mvnggá te we vsvng tiq gǿ wa we nø vsvng shvngbe svng vpǿ we laqyà gv́lshìe. Wedø vsvng shvngbe kaq vpǿ we nøt gv́lshì we nø vdè góng vdè svng gø dvpǿ dvhangshì we tvrà íe wa nø vtoshì we íe. Lvpat tvnù mvnggá mvte we vsvng tiq gǿ nø tiqdv́ng vsvngò dvgùng svng yv́ng mvtv̀m nø shvyǿm we laqyà wáshàòe. Vbì taq lvpat tvnù mvnggá te we vsvng rì nø rvtø̀ vrv̀m cv̄nshì we dang kèní dvzaqshìe. Vsvng tiq gǿò lvpat tvrà wa we nø nv̀mlat angmè puqwá kèní shøq bǿò rvtø̀ kèní pv̀n yv̀n cv̄nshì we bv̀nlì wa nø cúnshì rà we íe. Lvpat tvnù mvnggá te we vsvng rì nø rvtø̀ vrv̀m cv̄nshì nø lvpat cúnshìe. Cv̄nshì nø tvmø bv̀nlì taq rip we cv̄nshì we tvrà tvyø̄ vdòng taq vsvk te nø shìni høqshaq cv̄nshì rà we tvrà kèní lvpat dvtømshì we íe. Lv̀ngdø̀m pungwà kà wa kà taq vsvng shvngbe nvng vzø̀m vzvp we wáshìe. Vsvng shvngbe dvpvt gø vdè nø rv̀mnvng shvlá tiq gø bǿn lúnlv́m dvzaqshì ràe. Rv̀mnvng rv̀mchvng luq we nø lvpat tvrà shvlálv́m dang svng téwa waq dvzv́r we gø íe. Vsvng shvngbe nvng vzø̀m vzvp lúnlv́m dvpvt vdè tiq gǿ taqkèní gø vsvng rì mvdv̀m shvla we mùng nø shv̀r we nøt mvcø̀n laqyà gvlshì lún rà we íe. Vdè nø vsvng rì mvdv̀m rv̀mnvng rv̀mchvng shvlá tiq gǿ ku vl lún we tvrà kèní lvpat mvnggá te we svng vtànlv́m vchak we íe. Lvpat tvnù mvnggá mvte we vsvng tiq gǿ wa we nø vdè góng vdè gø vsvng rì mvdv̀m rv̀mnvng shvlá tiq gǿ bǿn lúnlv́m mvwáshì. Rv̀mnvng rv̀mchvng shvlá rì svng gø lashì nø vzø̀m we mvwáshì lòng. Wervtnø vdèò lvpat tvrà gø tvnù mvnggá wa we te we cv̀m we dvtøpshì lúnlv́m dvpvt tiq lvpat tvnù mvnggá ngv̀ng ngv̀ng gvlshì vsvng tiq gǿ taq kadvgvp gø dvpè we mvwáshì. Vní lvpat tvnù mvnggá ngv̀ng ngv̀ng gvlshì vsvng nø kagǿ nvng gø dvløt we mvwáshì wáshì mvdaq. Vshø̀m vdèò dvpǿ svng vdè dvhv́ngshì ràe. Vbì lvpat tvnù mvnggá te we vsvng rì nø rvtø̀ vrv̀m cv̄nshì we dang kèní dvzaqshìe. Pungwà vsvng shvngbe nvng vzø̀m vzvp we wáshì ràe. Vsvng rì dvpvt rv̀mnvng shvlá bǿn lúnlv́m dvzaqshì ràe wa we pungwà kà yalòng nø làngré lvpat taq lvpat tvnù mvnggá te dø gvlshì we vsvng rìò nøt mvcø̀n laqyà mvtu pungwà dang í we svng dvtit tvlē we mòngkà yayv́ng na ròe. Shvngbe kaq svng oqà. Ngà nø dv́ngtaq dvdvng mòsòrì yv̀ng. Akvt nø mvmaq nvng cv̀n í dvshvngò we kvmnøt tvrà dvng nvng cing we dvtit tvle shv̀ngkà svng tashìlv́m wàí. Shvngbe svng pàmvrá Katolik shvngø̀mré rìò sháràrì dvtit tvle we tìu taq kèní pàmvrá wvng nø vtōìe. Dèni rá tiqkvt Katolik shvngø̀mré rì noqngø̀m we mìsa kàgvp lúng we rvtø̀ svmaré rì vgō wv̄mshì we mvtú dv̀ng svng dvtit tvlelv́m ìe. Noqngø̀m we rvtø̀ mìsa kàgvp lúng we rvtø̀ taq svmaré rì vgō wv̄mshì we ang lvjø̄m nø pv́n gvray svng vpǿ kūnggá we ang lvjø̄m ìe. Shv̀l we nvng cipshì we ang lvjø̄m gø ìe. Zìngbóí gø noqngø̀m we rvtø̀ mìsa kàgvp lúng we rvtø̀ taq svmaré rì vgō wv̄mshìlv́m dvkvm yv̀ngà. 1 Korintu 11 tut 4 ciq kèní 16 ciq yv́ng gø vgō wv̄mshì we ang lvjø̄m svng dvtan yv̀ngà. 4 ciq kèní 5 ciq júrøt dvgvp mvíni kàdvdøt kà shø̀n dvgvp ang vgō wv̄mshì we dvngàré kagǿ ínìgø ang vgō svng màpǿshì we ìe. Vrá svmaré kagǿ ínìgø vjúrøt dvgvp mvíni kàdvtut kà shø̀n dvgvp ang vgō mvwv̄mshì nìnø ang vgō svng màpǿshì we ìe. Kadø íe wani wegǿ nø gosuq dvchipshì we ó vbōnge. Shànshér we mìsa kàgvp lúngjv̀m mvdv̀mø gàlò we lúngshaq í we kàgvp woksvng gø cø̀mbv̀n móng í mø̀ò nø wa gàlò we ìe. Mushì nø pv́n gvray nvng kà shø̀nlv́m yv́ng høq daqà kvt cø̀mbv̀n móng í mv́ng dvkøqshìe wa nø bónga 34 tut 35 ciq taq vrū yv̀ngà we yv́ngshìe. Dvngàré rì nø vkàngpè tvlè rì í rvt nø dvngàré rì taqkèní wa shvrúngshú wáshì daq we ìe. Svmaré rì nø shvmishv́r í we shvngø̀mré mè tvlè ìe. Rvcv́ng cèrì shvngbe nø shvngø̀mré rì taq shvngbe vbá we ìe. Noqngø̀m we rvtø̀ svmaré rì pàzet í vgō wv̄mshì we nø pvlacè dang gvray kaq vp lúngshì we ìe. Katolik shvngø̀mré rìò sháràrì dvtit tvle we tìu taq tashìnøng we nv̀mchv̀ng rì shvngbe mvdv́m gvray mòngsø lòng laq tuq daq shvngbe svng oqà. Kvt lv̀ngdø̀m taq mvkún zaywacè tashìnøng nø nònggùn lushìlv́m wàí. Shv̀ngkà ètánøng we shvngbe svng pàmvrá. Gvray bø̀ng svng noqshà í we rvcv́ng cèrìe. Kàngpè dv̀ng taq shóng nø zø̀ni nøngnv́m cèrì dø. Nvngà wà nø ròe we nø nøngmaqí jvgùrì. Tiqnø tiqmv̀ng shvrá shàì gvray shvrìngì. Sole bole rvm nvng nà gø cv̀ncv̀n èdì rá. Gvray bø̀ng svng shvring lv́m rvt nà mè nà jø̀m shvrà.